Үтүө күнүнэн дьүүллүүр сүбэ, Сунтаар улууһун Тойбохой нэһилиэгин Васильевтар дьиэ кэргэнэ. Аҕабыт Васильев Николай Александрович суоппар идэлээх. Васильева Анна Борисовна алын кылааһын учууталабын. Икки кырачаан оҕолордоохпут. Улахан уолбут Васильев Саша, кырачаан кыыспыт Васильева Сияна иккиэн Ньургуһун детсаатын иитиллээччилэрэ. Саха народнай поэта Василий Сивцев Төрүт тыл Үйэттэн үйэҕэ үс саха үөскүөҕэ, үүнүөҕэ, сайдыаҕа, үөрүүгэ кыттыаҕа. Түөрт саха төрүөҕэ, төлкөтө үрдүөҕэ, төрөппүт үгэһэ төрдүттэн үүнүөҕэ. Төһүү күүс биһиэхэ төрөөбүт баай тылга, төрүт тыл киһиэхэ түөһүттэн кыната, кынаттаах буолуохха кый ыраах көтүөхпүт, кыахпытын аар-саарга кытыаран көрүөхпүт. Саҥа үйэ оҕотобун, компьютер оонньуурдаахпын, аныгы кэм киһитэбин, анааран элбэх билэбин, ол эрэн умнубаппын, омугум саха буоларын, төрөөбүт тылбынан саҥарабын, туойабын, ыллыыбын, үөрэбин.